Keshav Goswami, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de Dimanche Politique. Mo touzour koumans sa program la avek la kestion, kouma to'nn tom dan sa chaudron politik la? Alor, pou koumanse, mo ti le dir enn gran bonzour a tou bann telespektater ki pe ekout nou, tou lemonn, diaspora, tou bann Morisien e Morisienn. E kouma mo'nn retrouv mwa dan lapolitik, se depi tou peti, mo ti vreman inspire par enn quote ki dir ke de metie ki vreman pli nob, se politik e profeser. E sa inn tous mwa, e li pa ti vreman fasil pou rant dan larenn politik, parski kouma nou kone, ena boukou de nepotism, papa piti, deal, li ale, alor li pa vreman fasil. E osi, la mintnan, kan nou ena pou get devan nou, ki parti ki vreman prop? Sa se enn kestion ki nou bizin poz nou, parski si vreman nou le amenn le sanzman, si nou le dir ke nou zenn, nou le fer kiksoz pou lepei, nou pa le osi tom dan enn moul kot nou, olie de nou transform lavenir, nou et transforme par lepase. E se sa enn de kiksoz poukwa mwa, mo'nn desid pou join, o koumansman, GREA. Poukwa GREA? Poukwa GREA? E alor, GREA ti koumanse kom enn group ekolozik, e li ti ena enn anbision politik, e osi alatet ti ena Rama Valayden. Alor, li so parkour li vreman larz, vreman long, e mo'nn tann boukou de soz bien. E mo'nn dir, ok, si mo kapav, antan ke zenn, donn enn ti koudme, gete kot sa kapav ale. Mo ti fek retourne depi liniversite, e anmemtan avek kontign enn tipe bann letid e travay, mo'nn desid pou join, e se amenn mo ti kontribision, mwa osi. Eski li fasil pou enn zenn de fer lapolitik a Moris? Li vreman demann boukou de determinasion. Par exanp, manage travay, lavi familial, lavi politik, lezetid, e osi enn lavi kot prive osi. Par exanp, kot nou kapav grandir, setadir pran enn ti letan pou mwa mem, esey aprann lor seki ena, pa koumsi devlop mwa mem plito, pou ki mo kapav ofer le meyer de mwa mem. Alor, sa osi demann enn ti letan pou devlop mwa mem, lir, e esey konn maximum kiksoz pou kapav resi, kan nou pe amenn enn propozision, li vreman larz e aprofondi. Kan fer politik, bizin konn listwar politik ou listwar politik, kot ou'nn koumanse dan listwar de lapolitik a Moris, kot ou'nn koumanse? Nou pran li depi Emmanuel Anquetil omwin, oubien nou koumanse dan lezane 80, 82? Non, mwa, mo plito, mo'nn koumanse an term apepre 2014. 2014, e enn tigit pli alavan, lezane Jugnauth alor, donk, enn tipe Jugnauth, e apre, la, pli avan. Alor, Ramgoolam, e mintnan, li plis koumsi travay enn tipe, al enn tipe pli an aryer, me osi gete ki pe arive la mintnan, parski nou pa kapav nek get dan lepase, e nou bizin focus osi dan lefitir. Me kouma to kone, Lil Moris se enn pei konservater. Dan tou interview mo dir sa. Bann dimoun kontan kan se kare, se koni, zot kone kot zot met zot lipie. Kouma to explik zot pou GREA, lamouvans ki vinn Linion Pep Morisien, apre ki vinn Linion Moris apre? Bann dimoun pa konpran, zot kone enn parti se enn parti. Se enn lot parti, se enn lot parti. Pa'nn gagn sa bann, dizon sa bann transformasion, nou kapav dir kazi aniel. Alor, mwa, mo trouve ke nou ti ena lakoripsion, nou kontign gagn lakoripsion, e nou ankor ena lakoripsion. Alor, si nou kontign res dan moul ki nou ete, kouma eski nou le eradik lakoripsion? Kouma eski nou le eradik linkonpetans ki'nn touye? Ok, pa bizin bliye ke Sir Gaëtan Tug, ena dimoun ki'nn perdi lavi ladan, e vreman domaz, parski ti kapav anpese sa. Ena plizier kiksoz kot dimoun ti kapav pa perdi lavi. Par exanp, Wakashio, ena enn skipper ki'nn prefer met fin, swazir dernie swa ki posib. Alor, li vreman malere e se par rapor a desizion ki sertin dimoun fer. E mwa, mo kontan, depi peti, koumsi mo'nn esey travay lor, esey pans kouma nou kapav fer enn sertin lign de panse. Par exanp, nou kone ke tou bann desizion ki pran dan enn pei, ki kiksoz pou aste, komie pou aste, kan pou aste, kifer pou aste, se le gouvernman, alafin. Ena bann, par exanp, nou ena STC, wi, Me alafin, kisannla ki nomine vinn direkter de STC, se gouvernman. E gouvernman, li head par ki? Le Premie Minis. Alor, si nou resi swiv enn lozik, nou kapav kone kisannla ki vremem pe fote, mem si li, li pa kone ki li fote. Alor, se Me la, to pa pe reponn mwa, to pa pe reponn mwa la kestion. Se vre ke lakoripsion, elle est là, ena enn koripsion elektoral osi, li dat depi 1967, kapav mem avan. To pa reponn mwa. Kouma to explik enn dimoun, enn elekter ki ena 60 an, ki dir, mo ti dan GREA, apre GREA vinn Linion Pep Morisien, ki sorti dan Linion Pep Morisien pou ki vinn Linion Moris zordi, mo pa kone lane prosenn ki nom ki pou ena, parski toulezan li sanze la. Kouma to explik sa kan to fer canvassing lor terin? Wi, me toulezan inn sanze. Me toulezan osi, inn bien travay. Kan nou gete depi GREA, kouma li ti ete avan, e apre li vinn LPM, Linion Pep Morisien, ki vinn dokiman, anfin, nou, nou osi prodwir enn Freedom of Information Act, ki mem avek tou pouvwar ki gouvernman inn kapav ena, li pa resi prodwir sa ziska 2014, li ti dir sa, fini ariv 2023, nou pankor trouv sa. Nou pankor mem trouv cover de sa. Alor, se sa ki mo trouve ki, avek tou pwisans ki enn parti kapav ena, mem lopozision osi, me a kwa sa ser de, kouma dir, e pa fer? Se sa, tandi ke nou, ok, nou sanz de nom, wi, parski nou akeyir boukou dimoun, nou merge avek boukou lafors ansam, parski nou pena otan gran listwar, wi, me nou bouz ase vit. Nou bouz, par exanp, tortir polisier. Kisannla ki'nn dir li? Kisannla ki'nn vreman koz lor la, kisannla ki'nn vreman azir lor la? Li grav. Si lapolis pe kapav tortir lapopilasion, me kot nou ete? Eski tou dimoun egal? La, mintnan, dan Lil Moris, eski tou dimoun egal? Si nou pe kapav trouv, zot tou pe dir, wi, zot pou al ladrog, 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 me 50-50% partnership. Alor, sa se enn lide kot, wi, nou, li'nn bouze, mintnan nou Linion Moris, parski, wi, nou gagn le group de Boda ki'nn join, nou revamp. Kolabore, hein, parski mo trouve, kouma dir, toultan zot dir, Rassemblement Mauricien avek Linion Pep Morisien, mintnan sa vinn Linion Moris. Linion Moris. E pli devan, petet si ena enn lot parti ki le join, petet nou kapav revamp, reamenn enn nouvo. Me sa kas pa limaz di parti, sa? Antan ki zenn, to pou kapav resanble e, bon, nou kone ki Moris, ena boukou lalians, ena Lalians Lepep, Lalians Lavenir, Lalians di Sanzman, tou. Se zis bann nom, se pa bann striktir. Se pa bann striktir ki'nn sanze. La, se striktirel. Wi, me si nou resi striktir noumem, e nou resi striktir noumem, e resi bouz de lavan, avek travay ki'nn fer, san enn nom, me selman resi akonplir enn sertin kiksoz. Par exanp, si koumsa ki nou ti pou res GREA dan enn kwin, eski nou ti pou resi tir enn Freedom of Information Act? Eski nou ti pou resi fer enn alternative budget? Gouvernman pe dir, wi, li fer bidze, nou, nou mont alternative budget. Li dir lesans li kapav bese, nou montre kouma nou kapav bese par 20 roupi, nou. E 20 roupi, li fer plizier miliar kan nou get li otan, konbien letan ki li la. Alor, san enn nom pou gagn seki nou resi akonplir, li vreman pe konpare a benefis ki vreman nou gagne. Nou res inpe lor Linion Pep Moris, ki ena kelke mwa mintnan, inn prezante, ena boukou de komision. Kouma le piblik politik, zot bann partizan, to bann partizan, to bann dimoun ki mars ar Keshav? Anfin, nou enn lekip, ok? Nou bizin touzour panse an term, pa panse an term ke individi, parski tou dimoun, li pa pou la eternelman, e tou kiksoz, li bound to meet its end. Ok? Rien n'est éternel, e lide, plito enn lide ki Moris enn zour, li bizin kapav akonplir boukou plis. Se pou sa ke mwa, mo konpletman pou sa, pa an term de personn. Pa dir nek akoz, ah, mo pe swiv tel dimoun, mo avek tel dimoun. Pa parski, par exanp, li tris ke sertin parti, koumsi ena enn, wi, tou dimoun ena enn die-hard partizan, me mem kan kikenn fane osi, li pa vreman et reprimande, me plito dimoun la zistifie ke dimoun la inn fote. Olie ki dir sa pa ti bon, ok, me ki nou pou fer, ki dimoun la kapav fer pou koriz sa? Se sa ki vreman tris e Se enn mank de de leadership aktif? Mo trouve ke se enn mank de critical thinking an zeneral, koumsi nou bizin devlop, koumsi dimoun, li bizin kapav ena so prop lide, e pa ke koumsi mo leader, mo swiv. Ok, li bizin kapav koumsi dir, ah wi, tel dimoun foti. Li parey kouma 2014. 2014, dimoun ti dir, ah we, tel alians pa gagne, me alafin, nou trouv enn rezilta kot enn ti parti, li resi gagne by default, parski nou pa ti le enn lot. Ou dir le MSM avek le PMSD ansam, de ti parti, se de gro parti, hein. A lepok, li ti ase avek peti. Enn, ou kapav dir, enn ti parti, ti apel Mouvman Liberater, ti ena kat, senk kandida, me Wi, me kol enn parti kom le PMSD a ninport ki lalians, kapav gagn sa, hein. Non, PMSD, nou ankor rapel kot 5 sou la. Wi, me touzour 5 sou. Non, li fer, li finn ka, li fer 1 roupi. Li efikas, li efikas, sa, 5 sou la. Li toultan la e nou pa undermine ninport kisannla, ok? Tou dimoun li la, li la pou travay pou Lil Moris. Tan ki li la pou travay pou Lil Moris, li vreman bien. Kan ou zwenn ninport ki depite, ki dan lopozision, ki dan le gouvernman, pou dir, li travay pou Lil Moris, mo pa travay pou mwa, mwa. Ena dimoun vinn get mwa 5, 6 er dimatin, misie, pey enn koudme, donn nou koudme, mo kol lafis, pey, mwa mem mo trouve, pey mwa, mo pa resi pey delo, pey sa 600, demann ti 600, mo pey delo. Sa fer parti di ze politik. Non, me ou al devan li, ou dir sa, wi, wi, pena problem. Se la kot ou elir mwa, mo fer ou gagn lalimier dan ou sime, mo kol dan ou sime. Dan boukou kartie, ninport ki politisien inn fer. Wi, me se enn fason gagn vot. Eski lapolitik, li, a lorizinn, li ti bizin koumsa? Lapolitik a touzour ete koumsa. Wi, me Donnant, donnant. Wi, me pourkwa eski enn kiksoz, parski toultan li koumsa, li bizin kontign res koumsa? Sa, li pena vreman enn lozik. Parski mwa, mo trouve ke lapolitik, se enn metie ki bizin vreman nob. Ok? Mem si ou pe gagn lapey minimum oubien lamwatie de lapey la, ou bizin kapav deliver mem parey travay. Ok? Li la, pardon. Dimoun la, li et reminere. Ok? Pa bizin bliye sa. Li et reminere, li gagn so loto, li gagn so vipsou. Pa tou, anfin, minis, sa, zis minis. Ok, minis avek seki an sarz bann komite, si gagn sa. PPS osi, li gagn so vann, li, PPS. Li gagn so transpor, parski li enn junior, pa bliye, bizin met bien dan latet dimoun ki PPS ansiennman ti enn junior minister. Li zis sanz non. Wi, me seki mo pe rod dir, se ke dimoun la et reminere pou sa travay la. Li pe, li touzour pe touch, kouma, ase enn lamone. Kan nou gete, par exanp, Premie Minis, li gagn plis ki Modi, li gagn plis ki bann Premie Minis dan bann lezot pei ki ena enn popilasion boukou pli konsekan. Me ki zafer ki zistifie sa, kan nou gete ki, kouma lasitiasion de Wakashio inn et handle? Kouma lasitiasion de Covid, par exanp? Covid, nou enn lil, nou ena nou border, nou ena kontrol lor nou border, e lwasi nou pa'nn resi fer kiksoz. Se sa ki vreman sagrinan kan nou gete, me linkonpetans, kouma sa kapav detrir. Ena de zafer, alor, si nou anvi diskit la, mo kone ou enn bann responsab de la Komision de la Sante de Linion Moris, ou fek prezant ou bann findings, si bizin fer, pa bizin fer. Kan premie fwa ou gagn lexperyans, sa, pa kone ki desizion bizin pran. Kan ou gagn loto, enn dimoun travay devan ou, la premie fwa dan ou lavi, ou panike. Petet ena le moman de panik, me deziem fwa, ou kone ki bizin fer, ou atantif, ou manier of thinking sanze. Lemond inn sekwe par Covid, noumem dan Moris, mo krwar, ena bann dimoun apre Deziem Ger Mondial, ki atann koz kouvrefe, bann zafer bizin sorti pou al laboutik, pou alfabet, ou viv parey kouma mwa. Se kelkesoz ki exsepsionel. Mo pa dir ki dan 4 an pa pou ena, se pa dan 5 an pa pou ena, dan 100 an pa pou ena, me Moris inn gagn bann maladi kouma kolera, lapeste nwar, tou sa dan Moris. Tou sa la inn gagn dan Moris. Me selman nou pa rapel parski sa bann dimoun ki'nn viv la, zot inn desede. Li pa'nn transmet sa ou papa, ou papa pa'nn transmet tou sa zistwar la, ou pa kone. Me avek teknolozi ki nou ena, avek resours ki gouvernman ena, li ti kapav akonplir boukou plis. Sa nou bizin dakor. Ok, li Plis dan ki sans? Plis dan ki sans? Alor, ti bizin les pei la ouver? Non. Nou bizin pran enn kiksoz, enn desizion vreman responsab. Par exanp, nou kone kifer inn delay border. Kifer inn delay closure of borders. Wi. Ti ena, ou, la, ou pa kapav dir mwa, ou pa kone. Non. Ena bann on-dit, on dira, on dit, on n'a pas eu. Me sa se enn de bann rezon ki mo pe dir. ki fer bon desizion pa kapav pran o bon moman pou sov lavi. Se sa ki vreman tris. Kan nou gete vreman, eski politik ti bizin kouma, ah we, mo koltar enn semin, mo gagn de trwa vot? Non, parski dimoun la pe et peye pou sa. Ok, nou, Linion Moris pe dir, wi, bizin revwar saler minis. Komie dimoun pou dir sa? Nou, nou pe dir, si enn minis fote, li bizin kapav tir li depi laba. Li fini mete sa dan sanzman konstitision. Dokiman fini print. Ok, wi, kapav ena enn deba lor la, me nou fer travay la lor la. Sa se enn kiksoz ki, eski li vreman nob e selfless par rapor a nou, avek bann propozision ki nou pe fer? Setadir, si nou fane, e osi enn lot kiksoz ki Rama toultan dir, si enn dimoun fane e li enn eli, li gagn doub santans. Bizin kre li dan bann proze de lwa, sa. Wi, pou bizin fer li. Setadir, si, me eski ou dakor ke se nob e li pou vreman benefik pou Lil Moris si nou met enn kad koumsa pou ki anpes... Me sa pou anpes bann zenn fer lapolitik? Non. Si ou la, ou pe vini avek bann bon lintansion, ou pou fer seki ou bizin fer. Me si ou vini avek bann move intansion, be ou bizin... Tou dimoun marye pa pou divorse. Y a zame, exactement. Exactement. Lokazion fer le laron. Bon, ena enn ta skandal ki'nn pase dan bann ansien gouvernman, la, me osi, gouvernman dan lepase. Enn kiksoz ki Linion Moris pe, anfin, mo panse ke nou bizin vreman fer, se nou kone l'ICAC, kouma li fonksione. Alor, tou bann kes ki ena, pou bizin vreman, nou ava gete kouma nou pou fer, me bizin tackle tou bann kiksoz ki pending, seki'nn fote, bizin tase. Sa nou dir, nou pa pou bouze lor la, seki'nn fote, bizin tase. Nou kone ki dan lalwa ki l'ICAC servi, se le POCA. Bann zafer la, se, a mon avi, mo pa ziris, kapav demann nou kamarad Rama inpe, li ase larz. Kouma pa dir enn politisien benefiting from, sipa, the position, sipa ki sa. Li bien larz, bizin ki bann prev tanzib, sa. Mwa, mo trouve ke lalwa, anfin, lakour kouma li ete la mintnan, li telman drag on ke enn skandal, li fini et bliye par enn lot skandal. Sa, se le rol de lapres. Se limin, okontrer, bann nouvote, par exanp. Non, me avek propozision ke Jacques Pangos inn fer, mo panse ke petet nou kapav gete enn tigit, se ke enn case, li pou dir boukou pli kourt e desizion pou pran boukou pli vit. E si kikenn inn fote, e desizion pran boukou pli vit, nou pou kapav gagn lazistis boukou pli vit. E nou kapav remedie avek enn kiksoz ki vreman mal, ki'nn arive. Be, nou trouve si nou res inpe dan sa bann zafer, se ki bann avoka osi, parfwa, de de parti, zot bizin sesi, zot pa dakor, sela, nou al Lakour Siprem, nou retourn isi, nou refer laba, nou real Lakour Siprem, bizin interpretasion, ki savedir sesi. E la, nou trouve, mo pran le ka de Sayed Hussain dan nimero 15, 4 an pase, ziz sanze, boug la dir, mo fatige, mwa, eleksion pe vini, kan pou gagn santans la, mo kapav fini vinn depite, mo kapav fini vinn minis, tou. Non, me mwa, mo touzour ena konfians dan lasazes de bann dimoun ki boukou pli experyanse. Par exanp, Jacques Pangloss, si li met enn propozision koumsa, li amenn sa devan enn sanzman zidisier, li bizin panse vreman, avek tou so lexperyans. E mwa osi, kan mo get sa lalwa la, mo dir, be, o komansman, kan li ti pe fer so lektir, mo dir, be, si nou koumsi diminie letan ki enn case koumsi pou dire, be, enn dimoun kapav dir ki, ah, top, li fini ariv limit la, pa kapav pourswiv li apre. Me non, si nou ena enn proceedings ki pe ale lor case la, e nou vreman met sertin resours deryer bann kiksoz ki bizin fer, nou kapav akonplir vreman boukou. Mwa, mo trouve ke nou vreman pans ase peti. Par exanp, ah wi, tel dimoun pe fer, mo sanz enn tipe size la. Par exanp, kan nou get, ale, enn proze ki mwa, mo'nn travay ansam ar boukou bann kamarad, lor komision spor, sa se depi GREA. Alor, ler sa vini, li gagn boukou lexperyans, nou'nn ale, li vreman evolie. Kot, par exanp, kote lazenes, ok? Nou dir lazenes, nou pe fer spor, obezite, diabet, tou kiksoz ale ladan. Me ki vreman, nou, depi, setadir komansman, setadir, li fini fer plizier lane la. E sa fer de manda ke le gouvernman aktiel o pouvwar, me ki inn vreman akonpli pou eradik ladrog, pou promouvwar lazenes, pou fer lasante e tou sa la vinn ansam? Eski ena enn lakor, anfin, enn meeting ant bann gouvernman? Par exanp, bann zanfan, lide ke nou, nou pe amene, se ke pourkwa eski pena enn swivi depi lanesans? Par exanp, apenn enn zanfan ne, Se la kot le proze ki nou propoze, e-health, li vinn an ze. Apenn dimoun la ne, nou fini met li, li fini gagn so dokiman, tou sa kiksoz lor enn sistem elektronik, kot, dizon, apre, 2 an apre, li ena al, oubien, dizon, par exanp, kan li ena al maternel, nou fer le swivi. Pou bizin fer enn lekip de medsin ale, nou pou bizin kouma trouve kouma fer enn swivi avek plizier gouvernman an mem tan. Ok, pa nek pans, ah wi, gouvernman ledikasion, nek get ledikasion, gouvernman spor, nek get spor. Minister, ou pe dir la? Pardon, wi. Minister spor, nek get spor. Minister, par exanp, IT, nek get IT. Me ki fer sa, pena enn sinerzi ant bann gouvernman. Se sa ki nou bizin vreman amene pou ki Lil Moris pli devan nou kapav et, nou kapav avans boukou pli vit. Donk la, sa pe dir, la, sa ki to pe dir mwa la, sa zanfan ki ne an 2025, si zot gouvernman, deki li ne, li gagn, li deklare, parski bizin deklar enn zanfan osi, dan le term de la lwa. Donk, to pou ena so nimero kart didantite deza inskri la desi. Mintnan, poukwa nou pa fini travay lor la an avans? Parski LPM, mo trouve ke nou ti an avans. Me mintnan, si sa zanfan la al kot enn dokter prive, ena dimoun kontan al dan dispanser, fer pikir, tou seki pikir bizin fer, fer swivi, pez ti baba, gete si bon, met gout, met gout ribéol, poliomielit, tou, polio, tou sa. Tou sa. Ki arive kan sa paran la, li deside, mo pa pou al dan Medical Health Center, mo pou al kot enn dokter prive. Oubien mo pou al dan klinik. Eski sa medsin la, sa operater de sante prive la, li pou ena akse a sa e-health la? Twa, to kone ki sa zanfan la inn fer so pikir dapre to bann regulations. Non, me dapre seki ou dir la, pou ki vreman le Morisien, setadir sa bebe morisien la, kapav et, kapav benefisie o maximum di sistem. Normal, nou bizin met li a dispozision. Me nou pou hold IP, nou pou ena data la, e mo panse ke bann klinik, zot touzour kapav pey enn subscription. Li pou vreman, li pou ede pou mintenir sistem la an vi, enn, avek finansman gouvernman, e li pa kout nanye pou ki prive osi nek chip in enn tipe, parski zot osi pou benefisie avek sa. Alafin, dimoun la pou gagn enn sistem boukou pli advanced e boukou pli updated. Ale, e boukou pli, e mo panse ke li boukou pli fasil pou pran enn desizion kan ena boukou plis de done alame. To bien kone ki bann vie dimoun, mo poz twa kestion la. Zot al get dokter lopital, zot pa kontan seki dokter ete, zot al dokter prive. Pa pou fer enn klas sa, ki sa dokter prive la ou sa dokter la, pou dir, be, ou al get dokter entel, be, kontign al get dokter la. Bon, mwa, mo donn enn diagnostik, ou pa dakor, ou al get enn lot. Nou ena le drwa. Nou ena le drwa d'avoir des opinions. Eski mo gagn pa si, non, non, sa dokter la pou kone dir, bon, mo'nn rantre, ki sa vinn vini, mo'nn tap nimero kart didantite, mo'nn trouve to ena lopital, to pe swiv tretman, mo pa kone ki malad to ena, dizon to pe fer, to pe swiv diabet, to pa dakor. To sa diabet la, to pe al get enn dokter prive, to al get enn dimoun. Enn peti presizion lor seki ou dir, sistem la pou vreman proteze, ok? Nou pa nek amenn enn sistem kot pou kapav hack, petet nou kapav servi blockchain osi, kot li encrypted. Non, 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 mo pa pe koz sa, mwa. Mo pa pe koz hacking, mo pa, non, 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 non. Mo vinn prosedir normal. Wi, wi, enn peti presizion lor, me lide ki nou pe met de lavan, li pa vreman amater. Ok, si nou propoz enn kiksoz, li bizin vreman sekirize, e ou pe dir ke dokter, ok, li fek amenn kot dokter lopital, lopital, e apre li desid pou al kot dokter prive, e prosenn fwa kan li ena randevou kot dokter lopital, lot la pe dir, be, ou al get dokter prive, me mo panse ke tou dimoun li gagn drwa gagn second opinion, oubien third opinion, otan ke li anvi. Alafin, se li so lasante, e si sa benefik pou li, li ena so drwa, ok? Nou dan enn pei demokratik, li gagn drwa fer ninport ki prosedir tan ke li, li santi limem bien. Se sa ki mo le met enn tipe an priorite, se ke limin, li konte, ok? Avek lepep e pou lepep. Alor, dimoun, zot lavi, li konte. Mersi. Yeah. Nou res touzour dan le domenn de la sante. Bon, nou bizin koz medikaman. Yep. Sa problem medikaman, li arive dan tou fami, sa. To bien, to gagn sis medikaman, apartir kat, to santi twa bien, bon, to dir, bon, mo pran de la. Inn expire, tou zete. Dan le servis de la farmasi, dan Moris osi, parey. Zete, apre, dir, wi, nou zet 2 milion de tablet, nou zete vaksin Covid, parski li ti expire. Donk, sa fer parti, to bizin konn zer le stok. To pa kapav dir mwa ki enn an de sela, ki sa spesialis la, dan lafarmasi, pou dir nou pou gagn lagrip, 75, 72 000 dimoun gagne. Sa lagrip ki tou dimoun pe gagne, lagorz pe grate, nene pe koule. Pa ti kapav prevwar ki sa pou vinn swa septanm, swa oktob, swa novanm, swa zanvie. Nou kone ki ena sanzman sezon, me vi ki mwa osi, mo kone ki mo dan finans, me boukou dimoun pa kone ki mo osi travay dan enn konpagni farmasetik, kareman enn QA, aprouv batch medikaman, e se la kot mwa mo trouve ki ena enn cycle, ena enn pattern. Si nou kapav rekonet li ki avan liver, bizin fini pran bann medsinn, vitaminn C, bizin fini pran tou, nou kapav fer enn stok. E osi, enn medikaman, pa forseman kouma bann shelf life la, zot petet 5 an. 5 an, 4 an. Alor, nou kapav osi predir konbien nou pou bizin. Li pa fer parey kouma Molnupiravir. Apenn enn zour nou aste, landime nou repas enn lot batch e pri la exorbitan. Ok, sa se enn ka kot nou kapav evite. E enn lide ladan, se ki si nou kapav evit gaspiyaz, ok, gaspiyaz larzan, be, se larzan ki touzour available pou bann lezot proze. Se bann lezot proze ki kapav fer lanplwa, bann lezot proze ki kapav promouvwar bien-être de bann sitwayin e boukou bann lezot kiksoz ki kapav akonplir. E pou al dan sa lign de medikaman la, vreman enn vre sistem de e-health ki vreman konple. Ok? Li pou ena tel medikaman, tel batch number, tel expiry date, tel, dizon, miligram, tou bann done la bien kategorize, e osi nou store li bien, pa kouma kote so storage osi, pou fini mete tel location, tel medikaman, tel kantite nomb, tel kantite, kad enn bwat osi, tel kantite pilil ena ladan. Alor, se sa sistem ki mwa mo'nn abitie, ki mwa mo'nn trouve, e sistem ki mwa mo ti anvi trouve osi dan Lil Moris. Se sa mo panse ki ti pou vreman bien. Me e sa, si sa sistem la vini, se plis enn travay de storekeeping ke de farmasien. Non, li, ke dispenser dan lafarmasi. Parski le farmasien, li zer tou sa bann zafer, me dispenser, li kone medikaman, li pa pou gagn letan, mo dir, tir 10, met 10, tir 10, pa pou gagn letan. Mo krwar, mo dir, lake dan bann servis piblik, nou ankor dan lake lindi, zordi, vandredi. Forseman, parski mwa, si mo ti pe release enn batch la, ok, nou kone kouma, avan ki enn batch li vinn lor marse, ena kikenn ki aprouv li, wi, me ena osi kikenn ki met li lor marse. Alor, sa proses la, nou bizin pa skip li. Se kan nou bril bann etap ki ariv dezord. Me sa kantite dimoun, sirman, to'nn al dan lopital, sa kantite dimoun la, mo pa krwar sa kantite Panadol ki bann dokter inskrir la, sa farmasien pa kont, enn moun tir 10 Panadol, bizin tir 10 isi. Li pa pou gagn, li pa pou gagn tir 10, met 10, tir 10, met 3, tir 10. Toultan tire mem sa Panadol la, lor preski tou, tou, parski se enn koup douler, sa. Me si li pa osi konplike, eski ena dimal a met enn sistem up to date? Si li pa osi konplike ki sa, eski ena dimal pou nek update enn sistem? Si par exanp, mo donn 10 Panadol, nek mo tap 1 0, 10, enter. Me si li rate? Non, parski li scan prodwi la. Tou prodwi vinn. Bon, mwa, zame kan mo'nn trouv lafarmasi, kan pe konte, mo'nn trouv enn scan, mo'nn trouv enn scan bar, mo'nn trouv enn papie, ena ekrir Panadol lor la, Panadol 50, 500, 1000, li konte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, li met dan enn ti plastik, ferme, donn twa, vas-y, de trwa fwa par zour. Me eski sistem la gagn drwa sanze? Eski sistem la gagn drwa et ameliore? Sa se pa lot politik de fer sa, se ladministrasion. Wi. Se pa enn minis ki bizin vini, non, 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 non. Petet prosenman pou minis de lasante, ou pas dan lafarmasi, dir apartir mintnan, kan zot mete, zot bizin met enn espes gran fey stok, kouma, mo anvi toule tanto kone konbien Panadol inn done, konbien posion touse inn done, konbien gout inn done, konbien gargarize inn done, e mo pa koz metformin, tou malad, tou kalite medsinn leker ki ena. Non, mwa pe dir ke, ale, par exanp, plastik. Se minis la ki'nn anonse ki nou pa servi plastik. Pa melanz, pa melanz. Non, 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 mo pe nek servi enn metafor koumsi pou ki nou trouv le paralel, ok? Minis la, li pa neseser kone exakteman ki dimoun ki sa inn pran konbien pilil medikaman, me li bizin kone ki a tel period, tel kantite li ti servi dan lepase, nou bizin servi bann done. Se la kot premie lane, petet li pou enn tigit difisil, deziem lane pou enn tigit mwin difisil, me ofiramezier kan nou konpil bann data, nou trouv enn sertin pattern. E se la kot, si enn sistem li koumanse boukou pli avan, li kapav et benefik pou, dizon, 5 an apre, 10 an apre. Me se sa kot vreman la, mintnan, nou bizin le sanzman, le sanzman ki nou bizin. E pa ke bann dimoun ki dir, "Ah we, nou bizin plis de meritokrasi," kan nou trouve ke kouma eski bann kontra et allocate, kisannla ki gagn bann kontra la. E li vreman tris ki nou dir ke, boukou dimoun dir ke wi, nou bizin sanzman, me le sanzman, apenn ki zot vinn o pouvwar, li pa vreman et fe. Wi, parski li fasil lor enn kes savon, mo apel sa lor enn kamion, dan enn reynion prive, pou dir, "Vwala, nou vini, nou pou sanze, nou pou sanze," me zot, twa, to eli pou 5 an. Lot 5 an, nou pa kone si to la. Si to minis, to pou minis pandan 5 an, me sa bann dimoun ki pou dan minister de lasante la, dan 40, dan 35 an, to pou retrouv zot, petet zot pou dan lot minister, me zot touzour dan ladministrasion. Me par exanp, enn kiksoz ki mo remarke, boukou dimoun pa pans dan sa lide la. Eski kan enn dimoun li travay bien, we, eski kan enn dimoun li travay bien, li bizin et rekonpanse? Mo trouve, wi, si kouma enn minis, li pe travay bien, li fer so zefor, e li inn aport bann sanzman ki bizin, li vot bann lalwa ki bizin, li fer le swivi avek so minister, e li fer enn travay vreman inpekab. Eski li bizin et reprimande oubien et rekonpanse? To rekonpanse, to donn enn tiket, to dir, to kapav repoze kouma kandida. Non, se dimoun mem ki pou le revot li pou ki li akonplir travay ki, li kontign travay ki li pe bien fer. Me li bizin kandida, bizin le lider satisfe avek li. Ninport ki minis kapav satisfe avek travay ki li fer, valer di zour, me se le lider di parti pou deside kisannla ki pou kandida, kisannla ki pa pou kandida. Wi, me ki li bon, ki li merite, li konpetan, li pa konpetan. Met enn seval gagnan dan lakours. Tou dimoun kapav gagn seval gagnan, me touzour ena enn sel seval gagnan. Pena, ena enn premie, ena enn dernie. Ena enn lekip plito. Lekip gagnan, nou bizin pans an term lekip e alafin, se Lil Moris. Se sa ki toultan boukou dimoun bliye ke, ah we, tel parti pou gagne, tel parti pou gagne. Me eski Lil Moris pou gagne? Ale, nou gete devan nou, ena, la mintnan, nou gete, ena parlmanter, extra-parlmanter, e ena gouvernman. Non, parlmanter, se gouvernman e lopozision, tou ansam sa, hein, nou met zot dan sa mem panie. Non, non, nou le nek separ li enn kout. Ok? Lopozision parlmanter, lopozision extra-parlmanter e gouvernman. Ant sa trwa la, sa ki ena listwar de koripsion. Zot pena li. We. Se sa ki zot pe konbat li. Non, me mo trouve ke boukou dimoun, zot pa vreman, san pouvwar, nou resi fer enn Freedom of Information Act, san pouvwar, nou amenn enn konba kont lesans, nou prouve kouma kabes lesans, nou amenn enn konba ki pa ti vreman et reminere. Ok, dimoun la, inn la, inn donn so letan, inn travay nwit e zour lor enn dosie, me panse aster, kouma vremem met bann resours neseser, nou gagn resours kouma enn antie enn minister pe travay lor enn dosie. Me ki kapav et akonpli? Me to pou dakor avek mwa, se sa, ki et dan lopozision, et dan lopozision parlmanter, to kapav prezant proze ki to le, sa pa pou al lor latab. Li pa pou table sa, to kapav koze pou dir, mwa, mo dir sa avan twa, mwa, nou ti tir sa, 2 an de sela, to kokin kont mwa. Se kan to azir o nivo de lalwa, kan to ena le pouvwar, ki sa la, to pe dir mwa enn Freedom of Information Act. Li pa enn act, se enn proze. Enn proze, wi. Se enn proze, parski le mo act, savedir inn vote, prezidan inn signe, nou pa ankor ariv la. Zot inn prezante, se zot model de freedom, mo krwar ki Lalians Lepep ti prezante, apre pa'nn fer nanye pou divers rezon. Non, mo panse li inn mansione ke ti pou ena li. Ti pou ena dan program, me apre mo kone ki le Premie Minis dan repons o Parlman, inn dir ki ase difisil parski dir toutes les vérités ne sont pas bonnes. Se dan lavi, se partou ayer, tou laverite pa kapav dir. Me eski lepep ena drwa pou gagn laverite? Mo reponn twa, eski lepep pre pou atann laverite? Sa se enn lot zafer. To ena enn partizan adrwat, to dir, wi, me Premie Minis pe dir laverite, partizan agos, to dir, me li pe manti. Twa, to pou dir mwa, be, li pe manti. Mo panse ke lefe, se enn kestion de, ena lapersepsion de laverite osi. Non, mo panse ke lefe res lefe. E si enn kiksoz, si enn oranz, li oranz. li pou res, li oranz. Enn pom pou res enn pom, enn leker pou res enn leker, enn lakle pou res enn lakle. Se sa. Non, non, li pa vreman, li pa vreman sa, parski la nou pe asosie parti politik, me mo pe dir laverite. Par exanp, sa ti Stag Party, sa nou kav kone, avek enn Freedom of Information Act, kan nou demann le gouvernman, le gouvernman bizin kav prodwir. Kifer nou koul Wakashio, olie de servi metal la kom resours, parski nou get bien, feray, linn extrer, linn pirifie, linn et forme, molding, apre lerla, linn fer li kouma enn shape bato la, li touzour res feray. Li ti kav et servi pou diminie kou konstriksion dan Moris, oubien met li lor marse, vann li avek enn konpagni dan lil Moris, et pli benefik ki al koul li avek dinamit e antrenn petet lamor enn dofin. Alor, mwa, mo pa vreman, mo pa kontan et rant dan enn construct, pardon, me mo pa kontan rant dan moul ki bann dimoun inpoz lor mwa, me plis et lib, koumsi form mo prop opinion. Se lide ki, se sa formasion ke mwa, mo'nn gagne. A se moman, to pe, anou koz sa ka Wakashio la. Si to ti enn minis, to ti minis de lapes, minis de lanvironnman, premie minis, bann exper salvage, sa, bizin koule pa pou kapav fer nanye, parski li enn danze, parski si sa bann zafer ki ena andan la, li pou vinn enn danze pou to pei. Eski to pran ladesizion pou to demont bato la, pa ankor kone si pou kapav demont bato la, parski se tou enn teknolozi, sa. Mo panse ke 9 zour de delay, inn fer enn ase gran sanzman an term de desizion ki ti bizin pran. Si nou ti pou azir 9 zour avan e nou ti pou fini tir lesans la, sitiasion la pa ti pou otan dire. Me ti bizin lekipman, nou pena lekipman dan Moris. Kan mo ti koz avek le minis de lanvironnman, li dir mwa, dezole, nou pena lekipman la, parski zame nou prepar nou, pena enn salvage team dan Moris. E pourtan Moris, lor laliny bato depi 17em, mo krwar 16em siek. Eski nou ena enn bouwe pou kontenir lesans? Spillage de lesans, swa li ti Port-Louis, nou ti ena. E nou pa'nn azir. Se sa enn de bann kiksoz ki mo ti le dir, me kouma eski nou kav ena kiksoz la, me nou pa'nn azir, inn atann 9 zour, e osi enn kiksoz a ne pa oubliye, se ke Wakashio ti drug test positive. Ok? E touzour pa ankor gagn okenn repons lor la. E se enn kiksoz, par exanp, ou amenn Wakashio, be, se enn kiksoz ki mo ti le mansione, kot avek enn Freedom of Information Act, se enn kiksoz ki nou ti pou kav kone. Me tou preske kone. Nou ena rapor bann exper de Moris, ena lakomision isi, nou trouv rapor Zapone, tou le 3 mwa, ena rapor pe dir, komandan ti pe rod internet, ti pe rod wifi, bann Bruno Lorette inn donn, ki enn ansien bann fondater de Linion Pep Morisien, inn donn so teori, sakenn inn donn so teori. Wi, me eski case la, li'nn dir dan enn dire ase rapid? Eski nou resi konn vreman tou? E eski, ok, eski nou resi konn tou e eski vreman inn resi fer lekleraz lor tou bann evennman ki'nn arive? Par exanp, ki ti ena vreman lor bato la e kifer pa'nn azir osi vit? Parski, dapre lalwa, si mo pa tronpe, apre enn bato li fer enn nofraz, nou gagn drwa azir parski li dan nou teritwar. Nou bizin azir dan nou lintere. E Moris bizin koumans pans enn tipe plis kouma li, li kav fer pou avanse. E pa nek nou atann li la, apre petet nou kav nek gagn enn reminerasion par rapor a, parski li fer enn nofraz. Kan to ve dir, mwa, se larzan ki interes nou ladan? Nou atann apre pou nou gagn sertenn reminerasion. Reminerasion, savedir pe pey twa pou enn zafer pou to res trankil, pou to pa atak mwa, pou to pa vinn dir. Si nou get lor bidze, nou ena enn finansman depi sa pei la. Sertin pei, me mwa pa avantir mwa lor reminerasion, parski avek enn Freedom of Information Act, mo ti pou gagn boukou plis dinformasion pou kav form enn meyer lopinion. Se pou sa ke nou trouve alafin nou pe tourne, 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 vire, me nou pe amenn ver enn kiksoz ki nou resi prodwir, ki pou vreman benefik. Be nou trouve, hein, ena bann peser pe gagn bato, ena bann bato ki'nn done dan le sud-est osi. E enn parti dimoun inn gagn, zot sorti inpe gagnan ladan. Enn parti dimoun ki'nn gagn enn reminerasion, wi, me eski sa inn vreman ed lasitiasion? Eski, kestion ki mwa, mo ti le poze, se kifer Morisien sa zour la ti bizin desann lor terin? Parski se to pei. Se mo pei, wi. Me kifer mo pey enn gouvernman alor? Non, nou eli enn gouvernman, hein, nou, non, wi, mo peye, mo peye, mo peye. Non, non. Tou Morisien, lor later Lil Moris e ayer osi, nou pey nou gouvernman. Ki so ti bebe, li pey so kous, so paran pey so kous, ena tax lor la, so 15%. E osi, lor ninport ki zafer, alor si nou peye, kifer nou pa kapav gagn our due? Kifer nou pa kapav gagn value for money? Donk, pou twa, lafer Wakashio a été mal gérée par le gouvernement d'alors. Aktiel? Ou, ouais, aktiel. Ouais. Se enn dosie ki ti vreman, nou ti ena resours pou kapav kontenir li. Nou ti kapav azir boukou pli vit. Nou ti kapav fini pran bann desizion neseser par rapor a sa. E li vreman onorab par rapor a laksion de tou bann Morisien. E sa ti vreman enn elan de solidarite ki ti, nou pa ti trouv, mwa personelman, mo pa ti trouv sa avan. E se la kot mo trouve ki Lil Moris, kan nou tou ansam, kouma nou kapav akonplir. Se sa ki vreman enn kiksoz ki nou pa panse, me ansam, nou kapav akonplir vreman boukou de kiksoz. Se dan bann evennman dramatik. Siklonn, flash flood, inondasion, li tris ke li dan bann evennman dramatik. Wakashio, ti ena ankor enn laba dan enn bato ki ti bloke, mo krwar, le bouchon, trwa bato, enn sel zour, trwa bato. Trwa bato dan Pointe aux Sables apre siklonn. Se bann evennman ki reyini, parski nou, me par exanp, nou fini aprann depi Wakashio ki, ok, li'nn vini, apre le bidze ti dir ke wi, pou ena enn sistem de radar, me poukwa trwa bato apre nou ki'nn eswe mem fason? Kot bann radar la ete? Poukwa eski pena li? Alor, ou pe al lor sistem ke bizin enn, nou trouve ke ena, fode ke ena enn dram pou ki tou dimoun vinn ansam. Me mwa, mo al lor sistem kifer pa kan ena enn evennman, nou tou nou vinn ansam. Par exanp, kan ena enn evennman ki, par exanp, enn proze ki nou pe travay, par exanp, le spor, ladan, si minister la resi ankadre bann zenn, ankadre bann sportif, fer bann evennman a o nivo, e ki ena bann tiket, par exanp, bann konser, vann bann tiket, raise bann fund, e sa larzan la, li, se bann sponsor, plito bann dimoun ki met larzan ladan, ki gagn larzan la. Me kifer pa le minister mintnan, li koumans fer bann event, ok, li kapav demann led enn tipe avek le prive, fer bann event, promouvwar bann atlet, ok, promouvwar bann atlet, raise bann fund par rapor a sa, fer sa al dan bann lekol, fer plito enn ekosistem otour de kiksoz. Se bann federasion sportif ki pou fer sa, MFA ki pou fer sa, lasosiasion football, e lasosiasion basketer, lasosiasion volleyball, bann paraolimpik, se zot pou met sa, parski kan, si mo pe get enn, ou get football internasional, se tou enn striktir sa. Ena lavant biye, lavant t-shirt, lavant short, lavant soulie. Sekirite. Tou, se enn lekonomi. Wi. Apre, ena enn kote show osi. Se sa ki manke. Me, enn kestion. Kifer Lil Moris, nou perdi le football? Parski nou fer rezionalizasion. Si nou ti res ankor avek Cadets, non, mwa, mo'nn al match Lapolis kont Cadets oubien Lapolis kont Racing dan Stad George V. Se ti bann match football kot de ti lekip sa, Lapolis avek Racing Club. Stad la ranpli. Depi 1er ziska, match la pe koumans 3er, stad la fini ranpli. Lanbians full, ena so lekonomi intern dan le stad, apre, ti ena bann ti marsan deor, sa touzour ti existe. Ti ena enn lanbians, enn match Fire Brigade, Scouts. Ay, lantouziasm ki ou montre mwa, se montre mwa ki, avek striktir neseser, avek ankadreman neseser, avek sekirite neseser, kapav akonplir boukou kiksoz si nou resi amenn li, si nou ena volonte pou amenn li. E sa kapav kre, sa kapav ankadre bann atlet, refer li. Mintnan, mwa, mo panse ke labox, li kapav vinn koumsa. Ok, labox, oubien football osi. Richard Nicollin, Bruno Julie, tou sa. Me se bann spor kot bann paran pa tro kontan, parski kan zot kit li o nivo internasional, ena enn sel zafer ki res dan latet, se le fame morsir de sa gran boxer la, Tyson. Se sa ki reste. Apre, pa vreman. Mwa, mo swiv plito Garcia. Par exanp, li ankor zenn e li vreman, vreman bien ladan. E mwa, mo trouve, pourkwa eski nou pa kapav osi invit bann atlet vini? Parski nou enn lil tropikal, boukou dimoun kontan vini pou touris. Nou invit bann atlet, nou dir, "Bann, ok, ed nou enn tipe lor la." E an mem tan, zot kapav gagn bann fasilite. Bizin bann spor ki merge, mwa, mo trouve ke mank sa sinerzi, ankor enn fwa, mank sa sinerzi ant plizier minister. Par exanp, minister spor e minister touris e minister ledikasion osi kapav rant ladan. Pourkwa eski zot tou pa kapav travay ansam? Fer enn proze, pans enn tipe pli gran. Zeneralman, se mo bann invite ki rakont anekdot, mwa, mo rakont anekdot. Pele vinn Moris. Se pa minister de spor de lepok ki amenn. Se enn lorganizasion ki ti pe koumans sponsoriz bann football, mwa. Konpagni la, li dan Belle Rose. Stad la ti ranpli. Pa ti ena koordinasion, se bizin bann dimoun osi, zot santi zot, zot pe dir, Pele pe vinn Moris, pa pou ena enn footballer, ti footballer ki ena 8 an, 10 an, ki bizin get Pele zongle, pe zwe, pe met gol kont Moris. Mo trouve ke sa, latasman a enn klib dan Moris nepli ena. Mo krwar bann Morisien, zot plis atase avek Barcelone, Real Madrid, Manchester. Zidane, Manchester United, Liverpool, Chelsea, les Blues, les Reds. Wi, me mo trouve, me si mo poz sa la kestion, nou bizin amenn sa pasion la pou ki, enn, lasante osi. Parski apenn nou amenn sa pasion la dan Lil Moris, apenn enn dimoun li koumans interese enn tigit mem avek spor, li pou koumans ale petet enn fwa par semenn. Li enn fwa de plis ki ti pe ale avan, kot li pa ti pe al ditou. E sa kapav, ok, tigit, tigit, kouma li anvi, li trouve ke, ok, li kapav ale de fwa par semenn. Par exanp, mo ti fer karate, ti pe ale de fwa par semenn. E sa, onetman, vreman benefik an term lasante e osi kote fizik. Par exanp, maintain mwa mem an shape, kone ki pou manze, kone ki pou bwar, kone ki mo pa bizin fime. Li osi amenn enn disiplinn. Setadir, kan nou get enn zafer, nou pa bizin nek pans A epi amenn B, me pans tou seki kapav vini an mem tan. Me sa striktir la osi ki bizin. To bizin ki lafami osi zwe le jeu. Lafami, wi. Bizin zwe le jeu, parski ce sont des investissements. Karate, bizin ena kimono, tou le samdi, to bizin ale, to bizin trouv letan, papa bizin trouv letan pou akip twa, mama bizin trouv letan. Mintnan, kan to vinn inpe pli gran, to kapav pran to bis to tousel, to ale, me ena bann investisman osi, to ena linvestisman personel de twa-mem, to bizin kontan spor la. Pa parski to gagn de kout pie dan figir, to dir, "Mama, j'arrête, moi, c'est trop brutal. Je vais aller jouer au football." Ena plizier spor osi ki a so dispozision. Me la nou pe, ok, la mintnan nou pe koz lor spor, setadir nou fini aksepte ke nou kapav anklans sa, ena enn antouziasm pou sa. Nou fini dakor avek mwa. Alor, sa, la mintnan, ok, nou pe koumans li, e zanfan la, mo trouve ke a Lil Moris, petet si nou get li dan enn lot fason osi, paran la osi pe gagn enn tipe plis de me time. Pa forseman pran zanfan toultan pou la, pou bizin vey li, me li osi li gagn enn tigit letan, dizon enn 3 zertan pou limem. Ok, enn paran gagn 3 zertan pou limem, li kapav fer enn kiksoz ki petet li ti anvi fer, me ki li pa kapav, parski Sa depan di spor, hein. Sa depan di spor. Sa depan di spor, wi. E par exanp, nou kapav ena, li kapav kour de teat mem. Pa forseman enn trik ki vreman, pa forseman ke leteat ou pa transpire, ou transpire osi dan leteat. E osi, ou bizin kapav memorize ou bann lines. E sa, li ed pou ki ou memorize e tou. Alor, kan nou gete enn spor, pa forseman, par exanp, le karate, sa osi ed a la memwar, koumsi mo kapav koz lor enn spor ki mwa mo fer. Par exanp, ou sinon, nou bouz konpletman. Mo koz lor e-sport. Sa, se enn size ki mwa, mo vreman pasione antan ke gamer. Mo anvi ke nou kapav devlop enn tipe plis ladan. Mo konn enn kamarad ki dan enn lekip e li, li gagn boukou konpetision. Nou kapav devlop ladan. Ale, nou res dan e-sport. Se pa res dan enn bil? Non. Mwa, mo pa ti dan e-sport, mwa, mo ti pe al zwe football lor lari, hein, lor lari dan Beau Bassin. Ti kapav zwe enn match football, enn loto pase, nou met dan kwin, nou kontign match football la, nou fer Wi, me sink vire, 10 fini. Eski lexistans de football lor sime, li anpes football lor enn konsol? Non, me zot dan enn bil, la to pe zwe avek dimoun, to zwe avek to vwazin, to pe zwe avek to vwazinn, to ena, sipa, kat lakaz, bann zanfan pe get together, zot pe zwe, tandis ke la zot avek enn manet, zot ena enn mikro. Wi, zot an kominote, zot kominote la, li 1 milion. Me zot pena kontak fizik kan to zwe football, ki apel football. To pa, mo pa kone, mo pa Mbappé lor enn lekran, kouma la tap ar twa, to leve, to riye, to fer riye, to retourne. Non, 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 mwa, si pou mansione koumsa, mwa, striktir ki mo pou done, se par rapor a, mo pe koz anekdot, mwa, mo ti enn personel, mo ti ena, anfin, nou ena mwa enn vwazin, nou ti pe zwe lor nou konsol, me ariv enn ler kot nou al zwe football la, nou actually, nou al transpire, ena so glise, ena so salez, ena so blese, tou ladan, ena enn tigit blese osi, parski sa form parti de lavi, e li pa ve dir ke lexistans de enn anpes lexistans de lot. Le de kav koexiste. Nou pa bizin restrict nou, ankor enn fwa. Nou bizin kav push our boundaries and get ki, parski mwa, linpresion ki mo ena kan mo koz avek bann gamers, zot dan enn espes bil, zot pa konn personn, zot konn zis bann dimoun ki zot tande, donk sa petet zame zot pa pou trouve osi, hein. Non, me li parey. Mo swiv bann konpetision e-sport, nou pe koz, ok, ou pe dir sa lor enn gamer. Li kav ninport kisannla. Se sa kot nou bizin provide, met boukou opsion devan dimoun. Li parey kouma, ale, dizon, si enn dimoun pe al so travay, li nek al travay, li retourn lakaz, li manze, li dormi, li al travay. Me li osi, li kav dan enn bubble. E si kouma nou kav enn bubble ki nou dir normal, enn bubble normal. Wi, me eski donn li laposibilite de fer di spor, li kav pli et benefik pou so sante, pou so lasante a long term? Wi. Wi, efektivman. Se plis le swa, nou res lor bann game. Tou mo pe sourir, mo dir, parfwa bann violans ki ena dan bann game, nou touzour pe transmet dan larealite. On n'est plus dans le virtuel, on est dans la réalité. Ou dakor avek sa? Mo trouve ke dimoun, li et focus lor sa, me ena enn diferans. Par exanp, kan mo trap loto lor sime, mo kone ke pena bouton restart. Wi. Ok, mo et responsab. Se pa GTO, kouma zot apel li, Grand Theft, se pa ki zafer. Non, GTA, mo krwar, non? GTA, se plito, sa se, mo swiv li depi Vice City. Sa, li plito koumsi enn first person, koumsi li ena so lavi, li plito kouma antrene dan lavi. Ou sinon, nou ena osi Forza, sa se enn ze de vwatir. E apre la, nou ena osi enn ze de konba. Me laviolans, dizon, bann ze, shoot and kill, bann ze warfare. Bann warfare, shoot and kill, se pa, ena bann ze interesan, hein. Me mwa, mo trouve ke nou kav plito, ou pe panse ke, me, ah wi, li pe ale, epi li pe kav. Non, non, nou pe zis siperpoze la, siperpoze. Mwa, mo pe plito, anfin, mwa, mo fason ki... Parski mo pa konpran kifer enn zanfan, li pran so kamarad, li met, pa par ze, li pran, li poz so latet dan twalet, apre li flush li. Sa se bann violans ki ou trouve. Non, sa mo pa trouv sa dan enn ze. Sa mo pa trouv sa dan enn ze. Me, par exanp, si nou koz Modern Warfare oubien Battlefield, mwa, mo trouve dan enn lot optik, si enn player li vreman bon ladan, li ena osi enn benefis ki pe acquire, par exanp, hand-eye coordination. Ok, enn zanfan parfwa, pa forseman si li pe gagn enn boul anver li, li kav gope. Me dimoun la, li kav, enn lot zanfan ki enn gamer, li kav boukou pli abil avek so lame, li boukou pli abil avek so keyboard. E mintnan, nou kone konbien zanfan ki vreman zot bizin computer literate pou kav fer fas avek enn challenge ki ena demin, pli devan. Par exanp, si kikenn li abitie tipe, li kav vreman et boukou pli rapid kan li ena enn dosie pou tipe, konpare a kikenn ki, sakenn so metie alafin. Mo pa pou dir ke enn pli for ki lot, sakenn nou tou, nou vreman diferan, nou tou, nou ena nou prop sime, nou ena nou prop difikilte, nou fer fas a nou bann prop challenges. E nou tou, nou bizin kone ke nou ansam, nou bizin fer le mie avek seki nou ena, e nou bizin petet esey pans enn tipe kouma eski nou kav ameliore ansam. E pa le vivre ensemble, vivre ensemble, le comprendre ensemble, se, parski dir avek lepep, pou lepep, ena le vivre ensemble osi, ki enpe, mo dir, deryer. Li inportan sa, le vivre ensemble, le faire ensemble. Si nou anvi al vit, enn dimoun pou al tousel, me si enn dimoun anvi al lwin, li pou al ansam. Donk, ou konpran ki va piano, va sano la. Dapre mwa, enpe italien. Nou res enpe lor laviolans. Le nomb de violans domestik ki ou tande. La, nou tann mari fam inn tir li lot kote, inn kit so lekor dan Grand Baie. Enn lot koup vie dimoun, bann-la inn rantre, inn touf zot avek loreye. Bann vol dan fami akoz ladrog. Kouma Linion Moris pou vini? Ou tir ladrog, savedir ou panse tou sa pou arete? Pa dir ke sa, mwa. Nou, parey kouma dir, ou bizin enn sinerzi ant plizier minister. Sa se enn. E eski la, mintnan, nou kapav dir ke nou ena enn minis de legalite de zanr ki vreman performan, ki koumsi o top de top, ki vreman fer enn siper travay? Eski nou kapav dir sa? Oubien Moris merit mie? Mo trouve ke Moris merit mie. Me avek tou sa kiltir ki nou ena la, se ase difisil. Nou pena, dizon, enn sel popilasion sorti dan enn sel relizion ou dan enn sel sistem, nou kapav dir, bon, nou fer sa, nou fer sa, se tou dimoun fer sa. Nou ena lakiltir indien, nou ena lakiltir kreol, katolik, indou, sinwa, ki zot sistem, mem alinteryer, li pa parey sa. Nou diferan, me se sa, mwa, mo prefer ki nou diferan, me nou mie. Par exanp, mo pa kapav imazinn Lil Moris san so dal pouri e san so briani, oubien so minn frir. Sa se kiltir ki nou ena. Sa, non, me sa se lakiltir. Mo esey servi sa kom metafor pou montre ki nou tou, nou kapav vinn ansam e nou tou, nou kapav viv ansam bien. Par exanp, la mintnan, nou tou, nou ena lape ant enn kominote, pena enn ki pe al, dizon, al lager avek enn lot. Ok? E osi, seki mo ti le dir par rapor a sa, violans domestik, mo trouve ki boukou dimoun bizin kone ki bann zouti zot ena a zot dispozision. Sa se enn. E osi, mwa, mo konn enn ka kot kikenn inn telefonn lapolis kan li ti pe gagn violans domestik. E lapolis dir, "Ah non, se pa le bon nimero. Telefonn tel nimero." Me dimoun la pe gagn, se sa kot mo trouve kot sistem la, li pa vreman an faver de, koumsi, ed fully lapopilasion. E osi, eski bann dimoun ki'nn vreman et, ki'nn sibir bann violans domestik, zot pa ti bizin ena enn vre swivi par rapor sa bann ka la e met bann outi a zot dispozision? Par exanp, enn patch kot apenn ek pez enn bouton, dan 5 minit, enn van, si ou bolom oubien bolfam pe pran enn kouto ar ou, met sa anba lakaz ou, gagn twa pez patch. Parski si ou pez patch la, li kapav, wi, bizin panse met patch. Se bien, mo kone ena bann zouti, ena bann zouti elektronik, ena bann nimero. Pa gagn letan, pa pou gagn letan. Li gagn letan, nek galoupe, pez enn bouton. Ou krwar pou gagn letan? Oubien nek rant dan enn lasam, secure lasam la, e fer nek... Sa gagn sans, sa mo dir ou gagn sans, ou mo dir, ou rant dan lasam, ou gagn letan pran portab, parski si vreman ou dir enn agreser, mo pou telefonn lapolis, mo pran portab, mo pou al fer nimero lor la, portab la, gagn letan kraze lor miray. Mo panse ke bann ka la, zot vreman delika. E sak ka li pou vreman diferan. E osi, li boukou pli benefik ke enn dimoun ena plizier opsion ki li pena okenn opsion. Me bizin enn opsion ki fasil. Eski bizin enn opsion ki vreman reel, enn opsion ki la. Pa enn opsion ki, kan ou telefone, li dir ou al telefone enn lot kiksoz. Sa, li pa vreman lozik. Mo pe pans sa ka ki ou pe site la, le sistem 911, kouma existe Ozetazini ou ayer, li kapav marse enn sant dapel, tou lapel flite, ou bizin led, ou telefone, sirman ou get inpe seri la, oubien ou get inpe bann reportaz ki ena lor bann Real TV. Ou gete, bann la dir sa, vwala, mo pe avoy ou lapolis, mo pe avoy ou larme, si bizin bann medsin, si pa lanbilans, tousala, se enn sistem koumsa, ki bizin, olie ki telefonn 148, 151, 114, 115, 999. Mo panse ke kan ena enn problem, tou dimoun pans 999. E sa nimero la ti kapav et boukou plis, ti kapav... Enn sant dapel, 999, enn sant dapel, zere par bann spesialis, par lapolis, parski mo kone pou violans domestik, lapel al a Phoenix. E nimero la, se kwa? Mo krwar 148 ou ke, non, 100, ou enn... Dimoun la fini deside. Wi. Non, me dimoun la fini trouv li dan enn leta ase kritik. Parski bizin telefone pou dir, ale, mo abit tel lari, mo bizin sa, mo mari, sipa ki zafer. Donk, gagn letan, mo... Non. Me dimoun la, si li deza ena enn ka, ok, e osi tou lapel nou kapav esey retras li. Ok, nou sistem, nou bizin kapav amelior li. Enn kiksoz ki mwa mo remarke, se plito koumsi nou pran li koumsi nou met enn ti limour. Dan Lil Moris, ki sistem ki ou panse ki zame pa pou vreman crash? Sa se mwa mo kestion a ou. Ki sistem ou panse? Ladrog? Non, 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 pa sa, me sistem gouvernman plito. Amwin ki ou dir ki gouvernman, se sistem, se ladrog, me ki sistem, ale, ki sistem ou panse ki vreman zame pou crash? Ninport ki software, ki, mem si li crash osi, gouvernman pou travay, li pou fer tou le posib pou ki sa revini. Sa revini operasionel. Bon, dir mwa. MRA? Ah, la taxe, la taxation. Sa se le bra, enfin, finansie. Si enn sistem koumsa toultan li kav, pourkwa pa bann lezot? Pourkwa pa bann lezot? Donk, si dan zot refleksion, petet le servis de la sante, kouple avek minister de Linterier, kouple avek sinerzi. Enn sinerzi, kree enn sistem, enn nouvo ekosistem kot laviolans domestik, bann denonsiasion, pa ke sa, bann ka de drog, bann ka, ninport ki bann ka. Apre, lerla nou bizin osi bouze, kan nou resi ariv a enn serten nivo, nou al anver enn sistem kot, par exanp, violans kont les animaux. Sa li vreman enn sistem, nou bizin kav pa nek pans enn ti bout kiksoz, pans gran e akonplir. Se sa mo krwar ki nou bizin pa met bann goals ki vreman peti, me esey pans pli lwin. Me se kan ou met li tro gran, zame ou pou kapav, zame ou pa pou kapav fer de grann soz, petet de peti soz, de grann soz. Apre, ou bizin koumans par, petet par le sant, apre ou ale, ou ale, ou ale, ou ale, sa. Me si ou resi panse ki ou anvi fer, omwin ou kone ki ou anvi fer. Par exanp, si ou pans ti pti, la mem ou pou deza met bann peti, peti step pou akonplir enn kiksoz peti. La bann komision, mo revinn enpe lor Linion Moris, la bann komision pe travay, ena lot komision, se le depar d'enn nouvo program, parski mo kone Linion Pep Morisien ti prezant enn program, la, se, kouma mo kapav dir, le fine tuning de tou sa bann program ki prezante, petet Gréa ti ena so lide, lot ti ena so lide, Benoît ena so lide, kouma apel sa, Les Vrais Fraternels ena so lide. E se la, Mouvman Patriotik, se la kot ou pe dir ke rasanble, li amenn plizier lide ansam. Non, mo pe dir, se enn fine tuning. Les idées sont là. Non, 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 mo pa krwar ki pou al tous enpe lor information of, freedom of information, pou fini li, pou met enpe virgil, pe pwin. Non, non, se ke mwa, mo ti le koumsi ki nou trouve, se ke la, mintnan, ou fek dir ke kan nou ena plizier parti ki vinn ansam, ena boukou plis de resours disponib, ena boukou plis dide. Me ena boukou plis de konpromi osi. Mem si nou pe sanz nou nom osi, nou ena boukou plis de resours e boukou plis kapav et akonpli. E wi, par rapor avek enn komision, ena komision ki ongoing, e mo pa krwar enn komision li bizin arete. Kar li propoz enn dosie, me li bizin touzour vivan, par exanp, lasante. Nou kapav pans enn sistem, ok, li la, li top, me sistem la, eski li kapav et ameliore? Par exanp, avan blockchain, nou ti pou pans enn sistem, ok, li store lor enn data, li store kekpar, li pou ena enn serten nonb de sekirite, me kan nou trouv enn sistem, enn teknolozi koumsa, me nou inkorpor li dan nou travay. E se la kot nou trouve kot really, kouma enn sekirite kapav et amene. Bizin ke lapopilasion osi, set personn ki malad la, li konpran kouma sistem la marse. Non, me mo trouve ke si nou kapav fer sistem la vinn fasil e user friendly, pourkwa pa? Se enn sistem kot ou kone ki medsinn ou'nn pran lasemenn dernier, si inn balance sanz, metformin 10 miligram, li met 20 miligram, ki dokter dan prive inn donn twa ki medsinn, pa. Enn sistem kot ou kapav kone ki medsinn ou'nn preskri kan, e kan, pou komie zour ou'nn gagn sa preskripsion la, sa li ti pou bon, li ti pou ede a enn swivi. Kisannla ki pou met sa? Dokter? Se le dokter ou le nurse? Mo anvi kone. Dokter la vini, ou pase, vini, ah, pa konpran paracetamol, 5 lor 12, ah, lot kote, se pa ki medikaman, 5 lor 5, non, pa 5 lor 12, boukou sa. Se, ale, 5 lor 12, apre pou vini tou le mwa pou vini pran, kisannla ki pou met sa? Se le farmasis, se la nurse, se kisannla ki pou met sa dan sistem? Mo panse ke sistem la, si nou resi fer li dan enn fason kot li vreman pli fasil, par exanp, nou resi trouv, dizon, enn kart, ou sinon, kart idantite, mo trouve ke nou refer li, zot pans pou refer li, me alafin, li res nek enn bout plastik, ke nou pa pe kapav vreman servi li a so full potential. Me parski bann dimoun gagn per. E bann dimoun gagn per, koz biometrik, pou kone kot mo ete, pou swiv mwa lor Safe City, pou kone ki mo pe fer. Ena sertin dimoun inn kree enn ti koz. Yes. Pour de bonnes ou de mauvaises raisons. Non, non, tou sistem, mwa, enn de bann lide ki mwa mo le share, se ke tou sistem, malerezman, li kree par bann dimoun. Malerezman e erezman, parski tou sistem, li pa vreman infailib. Apar bann kiksoz ki vreman nou ena vreman a ker pou proteze e dan lintere nasional, kot nou le vreman li marse. E se la kot mo trouve ki pli boukou dimoun, kan ena pli boukou latet ansam ki pe travay, nou kapav donn enn dokiman ki boukou pli konple, konpare a enn sistem ki nek enn sertin ti group ti pou done. Sa se enn. E pou revenir a seki ou dir, si enn sistem kot, dizon, nek ou tous enn kart, ou pa neseser mem tipe. Ok, tipe ou kapav ena human error ladan. Enn lot dimoun so dosie kapav vini. Ok, omwin, li pou dir ki dosie dan lot lopital aster. Ou pa pou atann lot semenn pou gagn appointment. E appointment la, ou pa mem kone si ou kapav gagn. Me ena dimoun, ena plizier Non, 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 nou kontign lor la. Setadir, si ou kapav nek tous enn kiksoz, scan enn kiksoz, ou gagn ou dosie anplas, anplas, fini load. Ok, medsin la fini gete, ah, ou ena tel, tel, tel maladi, ou gagn tel, tel, tel medikaman. Medikaman la, petet, swa li enn tigit pli for, oubien enn tigit pli feb, konpare avek sintom ki ou pe gagne. Li kapav, ok, ou deza fini gagn sa medikaman la. Si li pa bon pou ou, li sanz li, li avoy li enn lot medikaman. Si dimoun la, setadir, pe vini, pe dir, ah wi, ti ena tel medikaman, petet ki ti pran li. Me medsin la, avek kwa ki li pe la? Me nou pran enn lot ka. Ou ena enn personn mintnan, li ena dosie cardiac unit, li ena dosie lopital kanser dan Phoenix. Se dosie separe la. Kouma pou merge tousala la? Sa ofisie ki pou ekrir, ki pou kree sa fisie pou mwa, pou la, mo ena enn dosie isi, mo ena enn dosie lot kote, mo ena enn dosie lopital di Nor. Sa se parski li fizik. Ah, wi, li fizik. Pou bizin enn sertin moman, li rantre, parski sa dokter, mo dir, parski parfwa, kan mwa, mo al lopital, mo bizin dir, mo'nn fer aksidan, mo lebra inn koupe, tel dokter ti korize, mo'nn fer enn operasion dan kolonn vertebral, tel dokter vini, mo'nn fer enn aksidan, tel zafer, be dan dosie la, mo ena zis enn ti kart devan mwa. Mo latet pe fer mal, dokter pe demann, li pe demann mo istorik medikal. Me mwa, pe poz mwa kestion, kifer ou bizin dir medsin la, ha, e ke li pa deza kone? Me parski li dir, zame ou'nn al lopital? Non, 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 pa sa. Me zame ou'nn al lopital dan casualty? Non, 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 gete, la nou pe dir, si nou pe koz lor sistem seki nou le amenn de lavan. Ok, lor sistem seki nou pe rod amenn de lavan, kifer ou pou bizin dir sa? Kan li ena tou deza devan li an summary, par exanp, tou bann kiksoz ki vreman kritik. Le point de départ, mem, ou'nn dir taler ki sa va et difisil osi. Pou ena mo kart didantite, e lor mo kart didantite, pou li pou enn fisie vierz. Pou bizin al rod mo dosie dan Candos. Ah, ok. Mo gagn konpran ki pe, mo gagn konpran ki pe, ki, sipa mo'nn fer enn operasion, dosie la bizin par la, me tou sa zafer la bizin konpile, parski kan mo pou ena 90 an, ki mo pa pou kapav, ki mo pou tousel, pa personn, pa zanfan, pa pou la, ou la, pa la. Ki mo pou dir dokter la? Dokter la dir, ou'nn fer aksidan. Ah, mo'nn fer aksidan, ou dir ki lane, hein? Ou dir 1982, be dan dosie la pena. Li koumans 2023, 2024, 2025. Non, mo trouve ki nou pou bizin gete dane an dane, dane an ane, e work backwards, tan ki sistem la, li vinn vreman konple. Ok? Li touzour mie a seki sistem ki ena mintnan. Ou dakor avek mwa? Li pou boukou mie, me li petet pou pran enn tigit letan, me si sistem la resi vinn performan, koumsi resi met li azour, konbien dimoun pou kapav et benefik? Konbien dimoun ki pankor ne la mintnan, ki pou ne, ki pou vreman benefisie de sa pli devan? Me bizin ena volonte politik pou met sistem la. E petet enn de bann kiksoz ki vreman, petet ou pa'nn pans lor la la, me nek mo amenn size la. Si Minister Lasante kone konbien dimoun pe ne e konbien dimoun pe fini desede. Ena Biro Statistik Mauritius, toulezan done, hein. Wi, me eski li kareman la, done la? Si enn dimoun rantre, li kapav koumsi Mo kapav demande, mo krwar leta sivil, ki lorganism, Wi. Ki zer le nesans, le maryaz, le divors e le dese, kapav dir li, tel fam, tel dimoun, 80, 85 an. Non, non, mo rod an term tel dimoun, mo pe rod an term de popilasion. Popilasion, wi, pou dir, parski bann, kan get statistik Mauritius, tel kantite infant born, bann zanfan mor ne, bann zanfan ki ne, ki mor apre 2 semenn, 3 semenn, tan la ziska 100, wi, ziska dernie dimoun le pli vie dan Moris. Avek enn sistem koumsa, eski li pou vinn boukou pli fasil pou kone e anpes petet bann dimoun ki fini mor pou vote? Bann ransegnman la sipoze al leta sivil, kominik sa avek Electoral Commission. Non, me dir ou ke avek sa sistem la, eski li pou vinn kiksoz la, li pou vinn etap la, li pou boukou pli fluid, ok? Li pou boukou pli aktiel, koumsi nou pou gagn done ki vreman updated, ki vreman bien, complete e accurate. Sa se le devwar ant sa de institision la, sinerzi, de travay, parski bizin enn koulwar de kominikasion kot, petet, me a enn semenn de, ki bann la pe inprim lalis dezelekter, bon, li pou korek. Mo panse enn semenn, 2 semenn, pandan 3 semenn, pou enn flotman, hein, parski toulezour ena 14, 15 dimoun. Wi, otan ki pe ne, bann la pa vote, bann mor la kapav vote. Me mo kone ke sa kapav anpes sertin frod elektoral, e li touzour enn sistem ki pou benefik pou Lil Moris, pou boukou plis de demokrasi, pou boukou plis de transparans. Nou fini depas enn tan, mo pran 2, 3 minit avek ou. Larantre parlmanter mardi, lavey ena Privy Council, nou kit sa Privy Council la de kote. Ki ou pe atann? Ki Linion Moris pe atann le travay de ou bann kamarad parlmanter dan lopozision? Mo pa trouv zot ena vreman le, anfin, zot kapav denons bann skandal, wi. E sertennman, zot bizin ena bann dosie, zot bizin, anfin, mo espere ke zot travay lor bann dosie pandan letan ki zot gagne. E sertennman, zot bizin fer li, parski zot et reminere, e nou ti bizin vreman gagn value for money. Ou kamarad Nando Bodha osi ladan la? Wi, mo panse ke li bizin travay. E osi, antan ke vremem sanz kiksoz, be, zot pena vreman pouvwar. Tandi ke, avek bann lide ke nou propoze, par exanp, kouma apel, kikenn vote kartie li, pa pou ena bann backbenchers, ki pou vreman nek sof ban, gete, pas bann lalwa, par exanp, ICTA, kot nou trouve ke enn depite ki'nn step down, mintnan li pe nek reste depite, li si pe vote pou amenn enn lalwa kont bann radio. E kouma? Non, pa konpran le depite ki'nn step down. Ena boukou dimoun ki, mo trouve ke li vreman, mo pa vreman trouv zot kontribision par rapor a lavansman de Lil Moris. Mo ti dir ke si ou laba pou enn plas, si ou laba pou enn mision, ou fer ou kor e am pou merit sak roupi ki ou pe gagne depi lepep. Se enn bann premie konba de Linion Moris, sa, le transfizism, setadir ou, Non, non, mo ou pe kit ou parti, apre enn 2, 3 mwa, ou sot lot kote. Non, non, mo pa pe koz transfizism ditou la, mo pe nek koz lor lefe ki, mo krwar petet ou pe gagn move depite la, me mo pe koz enn depite ki'nn gagn skandal, nek inn step down, e touzour la mintnan ki pe sof ban, e ena boukou dimoun ki petet pa'nn gagn, parey kouma nou koz remaniman. Ok? Eski tou dimoun ladan ena lexperyans ki reki pou fer travay ki bizin? Me sa, se le swa di Premie Minis. Swa nou ti bizin kapav, par exanp, lekip football ena substitution. Ok? Fer enn dimoun sorti depi parlman, met enn lot dimoun ki boukou pli fre, boukou pli konpetan. Me sa bizin fer bann eleksion. Si ou pe gagn eleksion, le jeu démocratique, wi, me li pou vinn dinamik. Tandis ki enn remaniman ministeryel, ou kapav tir adrwat, met agos. Mwa, mo trouve ke, ok, nek esey plito dir mwa kouma eski sa fer sans ki enn dimoun ki'nn okip kote, par exanp, minister komers, minister teknolozi, minister spor, kouma sa trwa la relie? Pou ki li kapav ena le konpetans pou amenn a bout, koumsi performans reki ki Moris merite. Kouma sa, se zot bizin travay ant zot. E ofet, se pa mem minis ki pou travay ant zot. Non, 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 ce sont les officiers du ministère. Non, non, non. Minis la pou dir, bon, mo anvi fer enn komite, se pa ki zafer, nou tou zwenn. Li pa avoy PS adrwat, PS agos, PAS, se pa coordinator. Se bann la ki pou fer la sinerzi. Se pa le minis. Non, me kouma... Se pa mem minis. Non, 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 non. Li enn sel dimoun la. E ki inn okip trwa dosie ki vreman diferan. Me eski la, mintnan, nou pe kapav gagn kikenn ki vreman enn exper dan le domenn, ki pou kapav vreman amenn about enn lide ki vreman dinamik e vreman fre? Koumsi li konn so size vreman bien. Parski sa trwa la, zot ase diferan. Ok, teknolozi e spor, li ase diferan pou kapav, teknolozi, nou bizin kone ki bann latest teknolozi ena. Kouma nou kapav amenn enn nouvo sistem, inplimant enn nouvo sistem. Komers, kouma eski komers li relie avek spor? Bon, pa konn sa minis ki ena de dosie la an mem tan. Ben, vwala, se sa kot nou trouve ki parfwa pena the right person at the right place. E ena... Se lafot a ki? Se lafot o depite, se lafot a la personn ki donn le pos de minis? Se lafot o mank de swa. Ok, nou ti bizin kapav ena le swa pou met. Me eski o sein de Linion Moris ena sa swa la? Mo kapav swazir ou pou vinn minis de, mo pa kone si pa Nina Ramdhany, oubien ou pou vinn minis de lasante. Oubien ou kapav plis dan spor. Ou kapav dan teknolozi, ou kontan e-sport. Mwa, mo esey, mo trouve ke mo pe esey devlop mwa mem antan ke personn pou kapav esey aport le meilleur de moi-même, pou propoz le meilleur de moi-même. E mo trouve ke LPM, anfin, Linion Moris la mintnan, LM, e li pe travay lor sertin dosie, mem si nou lor terin, nou lor terin lor boukou kiksoz, boukou. Me eski lelektora konpran? Non, me seki mwa mo le dir, se ke mem si nou lor terin osi, ena enn travay ki pe fer alaryer. E, par exanp, nou ti pe koz le swa ki dimoun pe ena, me par exanp, right to recall, li pou donn sa swa la enn tigit plis. Bon, me, mo fini la, mo krwar sa interview la pou kas kou. Le right to recall, kan li retourne, setadir si ou dan gouvernman, ou pa kontan enn depite dan nimero 1, ou bizin fer, ou gagn bate 2-1, ou anvi fer li 2-1 an ou faver, ou dir, bon, sa depite pa bien marse. Eski sa va fer o detriman de bann depite de lopozision? Parski le depite du gouvernman ki o pouvwar, li ena boukou pouvwar, sa, li kapav PPS, li kapav lev telefonn, dir Cheramy, fer enn tiyo kase par la, anvoy enn kou, enn ekip pou vini sa. Mo trouv li sa. Non, eski sa zwe, sa va zwe o detriman du, parski lopozision ki pou fer, apar, li al tou le mardi e le vandredi san dout dan parlman poz kestion. Sa mem li pou kapav fer. Sa mem li pou kapav fer. Non, mo panse ke right to recall, li pa enn parsiel. Ok, wi, li pa enn parsiel. Li pou ansenn enn parsiel. Kot si kikenn, par exanp, nou get case, dizon, Saint-Louis, nou get case Constituency Clerk, nou ena plizier case kot dimoun zot ena swa pou tcheke si dimoun la vremem performan ou pa. E par rapor a sa, li kapav trigger enn, dizon, par exanp, si dimoun la laba, li pa pe vreman tann li e li pa pe vreman perform dan so sirkonskripsion. Eski lepep ena drwa pou tir dimoun la e met enn lot, enn lot ki kapav vinn depi ninport ki parti, me ki pou travay? Mwa, mo kestion, se kan li koumanse, kan li ferme sa zistwar? Right to recall. Enn eleksion. Pa dir mwa dan 6 mwa apre eleksion, dir time to recall, bon, sa depite la pa lot kote la, pa tro mo bizin. Nou bizin met... Non, me bizin enn petision pou sa. Alor, Non, me petision, ninport ki dan lekip ki a ete bati, dizon, ou ena 37 poursan ou 37 poursan dan ninport ki sirkonskripsion, li sign papie la, li avoy enn depite de lopozision manze. Parski ou pa kontan so figir, ou pa kontan, parski ou bann dimoun pa kontan, li pa pe okip zot, li pe okip so bann elekter. Non, me 37 poursan, pourkwa avek 37 poursan li pou kapav tir enn dimoun ki eli? Alor, se sa kot nou pou bizin vreman enn diskision lor barem ki ou bizin mete. Vwala, se sa ki nou bizin kone. Fasil nou vinn dir, right to recall, si depite fane, pa zis zot, ena Reform Party osi pe dir. Osi, non, mo panse ke nou ti fini met li lor konstitision e li totalman onorab pou ki enn lot parti repran li, parski se enn kiksoz ki benefik pou Lil Moris. Nou revinn a sa. Nou bizin repans pou seki bon pou Lil Moris. E osi, lerla, right to recall, mo panse ke mem 60 poursan, si nou kapav mete, si dan enn sirkonskripsion, ena boukou dimoun ki pa le enn dimoun, ok, zot pa santi zot reprezante, alafin ki fer enn depite, se pou reprezant enn sertin group de dimoun ki dan enn sirkonskripsion. Si bannla zot pa santi zot reprezante par sa dimoun la, zot ena antierman le drwa, zot ti bizin gagn le swa plito retir sa dimoun ki zot pa santi ki reprezant zot la, met enn lot dimoun ki zot anvi. Me pa pou kit Lil Moris dan enn kanpagn elektoral perpetiel. Ale, dan sa sirkonskripsion la, petision pase, threshold ki ou'nn mete, vini, ale, nou remet enn parsiel, 5 ou 6. Mintnan, si le Non, si dimoun la, li'nn gagn plis, si petision orizinal la, li'nn achieve Sa mem, barem, li'nn depas le threshold, tou korek. Me pou ki sa vreman insit dimoun a et kont enn dimoun, savedir ki li'nn fer enn kiksoz ase grav. Me pa dan mo parti, mo pa kontan so filozofi, mo pa kontan so lider, mo pa kontan entel, entel. Petet ou, me ou enn vot, ou enn vot parmi 20 milie de vot ki bizin. Me li kapav trigger kiksoz, sa. Li kapav trigger kiksoz, wi, me pou bizin ena lamas kritik. Me pou bizin fer vreman atansion avek sa, the right to recall la, selon ou? Non, mo panse ki dimoun bizin ena swa. Mo dir, dan ninport ki sitiasion, nou bizin ena omwin de swa. De, minimum de posibilite. Sa se enn ideolozi, me right to recall, li toultan benefik pou met dimoun seki nou, nou santi ki bizin laba. Si sa, anfin, lepep, wi. Nou, lepep. Si sa depite la, li sanz kazak, li transfiz dan parlman, le right to recall pou apply pou li? Si li vinn dan ogman la, dir, non, non, pa recall li, pa recall li. Right to recall pou apply pou bann transfiz? Right to recall, a la baz, li apply a tou dimoun seki vote dan parlman. Alor, mo pa trouve ki fer bizin kit exsepsion. Non, parski si mo vot enn depite dan enn tel parti, se la filozofi di parti, le program di parti, e tou seki ena pou, tou bann santiman, tou bann paramet ki fer ki kan dimoun vote, me si dan lot parti, lot kote laba. Si dan lot parti. E si mwa, mo ena drwa ekrir enn petision, mo dir mo pa dakor ki misie entel, ki mo'nn vot pou li, ki inn al, olie ki travay adrwat, li travay agos. Mwa, mo totalman pou ki ou ena pli boukou drwa, mwa. Mwa, mo le ki ou ena pli boukou drwa. Donk, sa ve dir, se sera le premier lien vers enn lalwa anti-transfuge. Le right to recall sera enn pe, mwa, mo trouve ke, par exanp, nou pran le ka de Bouddha. Ok, ale, nou pran Bouddha. Ok. Li'nn kit gouvernman. Eski se enn kiksoz ki ou pou recall li pou sa? Non, li pa'nn sanz, li pa'nn sorti dan A, li'nn res dan sa, apre li'nn al de lot kote. Me li'nn sorti. Eski ou trouve ke se enn rezon pou recall li? Sa, se enn kestion bien pey. Si sertin dimoun e resi gagn lamas kritik pou ninport ki transfuge, ok, ena ankor bann lezot, li pa enn transfuge, me mo pe koz an zeneral, si dimoun santi zot pa reprezante, zot bizin ena le swa. Se sa labaz, labaz minimum. Nou ava poz kestion la, bann elekter nimero 16 laba, get enn kout, ki zot panse enn pe lor la osi. Wi. Me mwa, mo trouve ke dimoun bizin ena le swa, ok? Nou pa kapav et forse fer kiksoz ki nou pa anvi, nou pa kapav et forse pou, mem si lesans inn bese, ok? Nou ena lesans la, nou ena pri internasional, Lil Moris li ogmant li, internasional bese, nou reamenn li pri normal. Me kifer li inn bes ankor? Kifer li inn bes ankor? Se sa kot nou trouve ke nou bizin ena le swa pou pini bann move desizion e rekonpans bann bon desizion. Mo ena 10 segonn. Yes. Ou kandida? Mo bizin pans lor la, parski se enn desizion vreman kritik.